Tú también andas con una gripe bien fuerte, con flema, que no se te quita con nada. Bueno, con estos ingredientes que te estoy enseñando aquí podrás hacer este remedio natural súper efectivo. Lo pueden usar los niños a partir de los 2 años y también lo pueden utilizar los adultos. Y bueno, vas a picar una cebolla blanca o morada en trocitos chiquitos, jengibre, también vas a picar 3 rodajitas y vas a utilizar 3 dientes de ajo y el zumo de limón. 2 limones utilicé yo, pero el ingrediente estrella es la miel, amigos. Con la miel vas a hacer que cuando la agregues, la cebolla se va a macerar y la vas a dejar reposar por 12 horas, estos ingredientes todos juntos, y en 12 horas después es que vas a empezar a utilizar este remedio que en 3 días notarás el cambio y su efectividad. La maceración va a efectuarse y va a quedar reducida la cebolla y va a ser mucho más fácil para los niños de tomar y para los adultos también. Los adultos pueden tomar una cucharadita en ayunas o antes de acostarse, y los niños pueden tomar 2 cucharaditas chiquititas en ayuna también o antes de acostarse. Intenta este remedio porque también el doctor Fran Suárez recomienda utilizar cebolla y miel nada más, pero yo quise agregarle estos otros ingredientes que yo sé por mi madre que son muy buenos para todo este tipo de problemas respiratorios. Si te gustó esta recomendación, no olvides compartirla.